get it broad day.フレンドシップデー2019のオープニングへ向けてスカイダイビングチームファストラックスのメンバーを乗せた KC130 が離陸します。Ladies and gentlemen, and welcome once again to Marine Corps Air Station Iwakuni for Friendship Day 2019. My name is Luke Carrico, and it is a great pleasure to share the microphone today with Shinichi Yokoyama for the air show action in the skies above Iwakuni. 会場の皆様、改めましておはようございます。海兵隊海上自衛隊岩国航空基地フレンドシップデー2019へようこそ。エアショーアナウンサールーク・キャリコと日本語担当横山がフレンドシップデーのエアショーをご案内します。On today's show, we will see Team Fast Tracks as they jump in from over 5,000 feet above. From the Japanese Self-Defense Forces, we'll see the Maritime Ceremony Flight, the UH-1 repelling demo, and a display by the F-2 Viper Zero. Aerobatic pilots Mata Usumi and Yoshi MUROYA will tear up the skies with amazing performances, as well as displays by the F-16, C-17, MV-22, and F-35B. We'll see the F-A-18 Super Hornet from Carrier Air Wing 5, and of course, you certainly do not want to miss the Marine Air Ground Task Force Demonstration or MAGTF. 本日のエアショーではスカイダイビングチームファストラックスによる上空 1500m からの降下デモンストレーション、海上自衛隊岩国航空基地所属機による記念展示飛行、陸上自衛隊13両団によるラペリング降下デモ、航空自衛隊 F2 戦闘機による機動飛行展示、さらに日本を代表するエロバティクスパイロット内海正弘、レッドブルエアレーサー室谷義秀、太平洋空軍 F16 によるデモンストレーション、そして MV22 オスプレイ F-35B 戦闘機による機動飛行展示、海軍第5航空団所属 SA-18 スーパーホーネットによるフライトデモ、海兵隊空陸任務部隊による総合攻撃シミュレーション展示を予定しています。All this and much more coming at you as we celebrate Friendship Day here at Marine Corps Air Station Iwakuni. エアショーに加えフレンドシップデーでは基地内の各地点でさまざまなイベント模擬展が開催されます。合わせてお楽しみください。 Ladies and gentlemen, I want you to look high overhead as inbound to Show Center are members of the Team Fast Tracks Parachute Demonstration Team. At an altitude of some 5,000 feet above the ground, they are inbound to officially open our show. 会場上空をご覧ください。フレンドシップデーのオープニングを飾るファストラックスパラシュートデモンストレーションチームのメンバーがまもなく高度約 1500m からの降下を開始します。 At full free fall speeds in excess of 120. I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time, all the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs, so I can't get enough. Thinking about him all the time. I can't get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. 国旗が展開されました。日米両国の国歌を推奨します。起立、脱帽を願います。
gentlemen, please give our jumpers a nice round of applause.ジャンパーがたった今着地しました。盛大な拍手をお願いします。Joining Team Fast Tracks at the drop zone today are Rear Admiral Satoru Oshishi, Commander, Fleet Air Wing 31, Japan Maritime Self-Defense Force, and U.S. Marine Colonel Rick First, Commanding Officer, Marine Corps Air Station Iwakuni. They, supported by their bilateral and inter-service teams, represent the strength, honor, and readiness of the Japan-U.S. Security Alliance. From both of them to all of you, welcome, and please enjoy this, the 43rd Annual and 5th Bilaterally Sponsored Friendship Day 2019. ただいま国旗を携えて降下したファストラックスのメンバーを出迎えましたのが、海上自衛隊第31航空軍司令海将補大西悟、そして海兵隊岩国航空基地司令リックファースト海兵隊大佐です。海上自衛隊そして海兵隊双方の基地司令が日米の相互支援と安全保障、その強い同盟と即応体制を象徴するこのイベント、第43回岩国フレンドシップデーにお越しいただきました皆様を歓迎するとともに、海上自衛隊そして海兵隊による共同開催5回目となるこのイベントを皆様が心ゆくまで楽しんでいただけることを願いつつ、ここにフレンドシップデー2019の開催を宣言します。 30J まもなくジャンパーを運び上げた KC130J が着陸のため接近します。ご覧いただいているのは海兵第1航空団、海兵第12飛行大隊、海兵第152空中給油輸送中隊に所属する機体です。C-130 features a wingspan of 40 meters and can reach speeds in excess of 350 miles per hour. The captain of UP3D is Lieutenant Commander A.G. Yanoshita, and the captain of U36A is Lieutenant Taiki Hikichi. UP3D の機長は第91飛行隊矢野下英二3等海佐、 U36A の機長は引地大輝1等海です。船のような特徴的な機体にご注目ください。The captain is Lieutenant Noboru Nagataya. 機長は第71飛行隊長田屋昇1等海です。Ladies and gentlemen, thank you for coming to our friendship day. We are very happy to see so many of you here today.The U36A is landing. そして着陸のため最初に進入してまいりますのは第91航空隊所属 U36A です。The captain is Lieutenant Taiki Hikichi. 機長は第91飛行隊引地大輝1等海でした。Next, the US2 is landing.And my heart's beating fast when it's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that it moves and the way that it laughs, so I can't get enough. Think about him all the time. I can't get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart
heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it starts, when it starts. The captain is Lieutenant Noboru Nagataya. 機長は第71飛行隊長田屋昇一等隊でした。If you want, I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. Oh, the way that I feel, yeah, I know that it's real. Cause I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's feeling new. Even if we stay in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. The captain is Formation Leader Lieutenant Commando AG ヤノシタ。機長は先ほど UP3B および U36A の編隊長を務めました第91飛行隊山下 AG 担当会社でした。The captain is Lieutenant Commando Tomoyuki Yoda. The ceremony flight leader is Commander Hiroshi Yoshikawa, Chief of the Flight Officer of 91 Flight Squadron. Hope you enjoy our festival and have a great holiday. 機長は第91飛行隊与田智之3等海佐。そしてこのセレモニーフライトの飛行統制官は第91航空隊飛行隊長吉川博2等海佐でした。To replace the aging Shinmeiwa US-1As, also operated by Air Patrol Squadron 7-1. The US-2 can also be outfitted as a firefighting platform and can carry up to 15 tons of water for this purpose. ゲイツ社製リアジェットをベースに開発された比較的小型な U36A から翼幅 33m を超える大型飛行艇 US-2 までサイズの異なる多様な航空機をご覧いただきましたが、Cause I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's feeling new. Even if we stay in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, yeah, yeah. Located at Hofu City, and Rangers from the 46th Infantry Regiment located at Hiroshima City. 次の飛行展示は本日のフレンドシップデーに日米親善交流の一環として参加します。陸上自衛隊第13旅団の部隊による演技です。本日参加しますのは山口県防府市に駐屯する第13飛行隊の多用途ヘリコプター UH-1J と広島県広島市に駐屯する第46普通科連隊のレンジャー隊員です。皆様の方向から侵入してくるヘリコプターが海上中央でホバリングし、レンジャー隊員4名がラペリングという降下要領でヘリコプターから地上へ降下します。チームが海上左側から接近しました。盛大な拍手をお願いします。
UH-1J helicopter is now in the hovering configuration as Rangers on board commits the insertion. UH-1J は降下地点上空でホバリングし、隊員は降下の準備を整えています。The ropes have dropped and the Rangers will start repelling very soon. ロープが投下されました。まもなくレンジャー隊員が降下します。Watch how smoothly these Rangers use the ropes. It takes a great deal of skill and practice to rappel out of a helicopter hovering at more than 70 feet above the ground. Captain Pulsary and the F-16 Fighting Falcon。会場左側よりインペリザル隊員の F-16 が離陸します。
show center, you'll be turning at over 700 miles an hour, less than half of the F-16's top speed. F16 の低空高速度性能をご覧いただきましょう。インテルザリ隊員は現在ハイスピードパスの開始位置へ向けて旋回中です。会場As Captain Falzer returns to show center, from the left, you'll accelerate rapidly and snap the fighting Falcon through 3 aileron rolls, demonstrating its exceptional rolling maneuverability. 会場左側より正面へ向けて今度は F16 の高いロール性能をご覧ください。インテルザリ隊員による3連続エルロンロールです。In a dogfight, the ability to turn tightly is crucial. Watch now as Captain Falzer shows you just how exceptional the F-16 is in a 9G turn. At show center, you'll bank sharply into a tight turn, capable of pressing the pilot into the seat with a force of 9 times his normal weight. ドッグファイトにおいてはいかに小さく旋回できるかが重要です。F16 による90旋回をご覧ください。会場正面から9旋回を開始します。パイロットには地上の9倍もの重力加速度がかかっています。Captain Falzer will now demonstrate the F-16's glorious pilot characteristics as he performs a 4-point roll at show. To further demonstrate how powerful and maneuverable the Viper is, Captain Falzer will perform a double Immelman and complete it in less than 6,000 feet. バイパーの高い上昇性能、機動性能をご覧いただきましょう。高度6000フィート以内でダブルインメルマンです。As Captain Falzer approaches show center, you will demonstrate the pilot's ability to maneuver tight and stay unpredictable. They will be transition from a horizontal flight into a vertical flight. ここの力で折り込んで回を繰り返し、高校の時を光の速度を記録する。その後、次のような最長距離を更新します。
Captain Impulsary is now repositioning and slowing the F-16 down in preparation for a slow speed pass. While the Viper can fly at more than twice the speed of sound, the slow speed control is just as important to those who fly it. 海上正面を低速で通過します。音速の2倍を超える速度で飛行できる一方で、低速での操縦安定性も航空機の重要な性能の一つです。As Captain Impulsary passes show center, he will fly full afterburner and accelerate the aircraft into a near vertical climb. 海上正面を通過した後、アフターバーナーを使用して垂直に上昇します。Ladies and gentlemen, get your cameras ready as Captain Impulsary prepares to demonstrate the combination of the F-16's exceptional thrust and flight control system that make the knife edge maneuver possible. 海上右側よりナイフエッジで接近します。F-16 の優れたエンジン性能と卓越した操縦特性が機体を横向きに維持したまま水平に飛行することを可能にしています。Captain Impulsary is now setting up for a maximum performance climb with a series of aileron rolls. As he pulls back on the stick, you will see the F-16's exceptional power and rolling capability as he climbs from 300 feet to more than 15,000 feet. 高度300フィートからロールしながら最大出力で15000フィートまで一気に上昇します。We salute you! Impulsary has lowered his landing gear. As he approaches the runway, he will decelerate to about 150 miles an hour, enabling the F-16 to stop in less than 3,000 feet if necessary. Add its ability to take off from relatively short runways, and you have a fighter that can operate from thousands of airfields in virtually every country in the world. While today's demonstration shows you just how well the F-16 can maneuver in combat, what we cannot show you is its striking power. The
Viper can hit targets well outside visual range while flying faster than the speed of sound. Add the superb view provided by its bubble canopy, and you have the world's best single-seat, single-engine, multi-role fighter, the F-16 Fighting Falcon. ランディングギアが下りました。 F16 は時速240キロまで減速しています。この状態で必要な場合は3000フィート以内の滑走で停止することが可能です。 F16 はご覧いただいたような比較的低空低速での高い機動性を持つ一方で、高高度を超音速で飛行しながら視界の外はるか遠くにある目標を正確に撃破する優れた攻撃性能も併せ持っています。 On behalf of the 35th Fighter Wings Wild Weasels and the commander of the Pacific Air Forces, General Charles Q. Brown Jr., we thank you for being with us today. I hope you have enjoyed this brief look at the F-16 Fighting Falcon. If you have any questions about this outstanding aircraft or the United States Air Force, please feel free to ask either Captain Palizeri, myself, or any of our maintenance professionals. We'll be happy to talk with you. Thank you and have a great day. 第35戦闘航空団ワイルドウィーゼルと太平洋空軍司令チャールズ Q ブラウンジュニア大将にわたりご来訪いただいた皆様にお礼を申し上げます。 F16 のデモフライトをお楽しみいただけましたことを願っています。この航空機やアメリカ空軍についてご質問の際はインテルザリ大尉か私もしくはメンテナンスクルーまでお気軽にお声掛けください。ありがとうございました。 Well, ladies and gentlemen, let's make some noise for the F-16 Fighting Falcon and the voice of the Pacific Air Force's F-16 Viper demo team, Staff Sergeant Mario Perez. 太平洋空軍 F16 デモンストレーションチームナレーションはマリオ・ペレス軍曹でした。 We are going to change up the pace a little bit as we go from high-performance military jets to something, well, a little slower, but certainly very maneuverable and very impressive. Coming up next, Aerobatic pilot Masa Utsumi will take to the sky in his high-performance Extra 300. さて、軍用ジェット機の後に続いて華麗なアクロバットパフォーマンスを行うのはドイツ製エクストラ300を狩る極意飛行パイロットマサこと内海正弘です。 And now it is time to introduce the narrator of Whisky Papa Aerobatics. Please welcome to the stage, Junichi Masuda! Thank you, Mark! フランスでのご視聴皆さん、こんにちは。ウィスキーパパのマサです。ナレーション担当させていただきます。よろしくお願いします。 Masa is a very accomplished pilot, and he will be putting on an amazing display of aerobatic feats. But as he taxis out, you will notice that he will not be alone, and with him is a 2015その風景で離陸活動開始。低いところ速度ぐんぐん上げて後方アストンマーティンを追いかけていきます。 300, only about 5 feet above the ground as they both go by at some 150 miles per hour. Take a look. 内海正弘エクストラ300高度わずか 1.5 メートルを保ちつつアストンマーティンの並んで時速240キロで駆け抜けていきます。 アストンマーティンに入れます。 Here we go! Here we go! Ladies and gentlemen, let's give a huge Friendship Day round of applause. さて続いて見せてくれるのはジャイアントスコピックマニューバーターンブレ大空ででんぐり返しを行います。そしてここでスナップロール宙返りを描きながらパイロットで5時6時7時8時と大きい G をかけて戻ってきてくれましたバーサーウルスメ。続いて見せてくれるのは大きくハートを描けます。カメラ持ちの方のシャッターチャンス。岩国フレンドシップデーの大空に大きなハートを描いていきます。さて続いて見せてくれるのはシャークトゥース。垂直に90度上昇していきます。そしてポイントロールを行いながら速度が抜けていきます。ここでその時間を押し込み45度という角度でダイレシャークトゥース。
極技飛行協議会ではこの90度のバーティカル姿勢、そしてこの45度のダウンラインがとても重要になってくるんです。そしてきれいに決めてくれました。まずは上積み、大空に登った飛行機はお尻を右にぐるっと決め出しながら大空に登っていきます。クラバットという大技です。そしてここでリカバリーを行って次の手見せてくれるのはローリングサークル。飛行機が横転をしながら旋回をしてしまうんです。ご注目です。そして垂直降下から速度をつけて戻ってきてくれた。そしてここでぐるっと1回転ロールを行って大空へと登っていった飛行機は何を見せてくれるでしょうか。ここでハンマーヘッドを行って垂直降下からのスピン、ぐるっと切りもみ飛行機ですね。ぐるっとこれフラットスピン。そして飛行機を切り返して会場左手方向にもう一度まさに戻ってきてくれます。続いて見せてくるのはダブル4ポイントロールを90度ずつ区切った4ポイントロールを2回行います。いきますよ。 Let's go for ダブル4ポイントロール 1, 2, 3, 4 and 1, 2, 3 and 4ポイントロール、ダブル4ポイントロール、どうぞ皆さんお願いします。さて続いて見せてくれるのはこの300馬力のパワーをフルパワーでなんと飛行機がヘリコプターのように空中に止まってしまいます。どうぞ会場の皆さん大きな拍手をお願いします。さて皆さんの拍手で飛行機がなんと空中に止まってしまいました。大技トルクロール。続いて見せてくれるのはハーキューバイト、宙返りを半分描きながらこちらに戻ってきます。そして自ら引いてきたスモークの中にバックをしながらのリカバリーです。続いて見せてくれるのはマルロイド、垂直上昇のロールの動きから陽の動きに変化をさせていただきます。そしてバーティカル姿勢からここでスナップトール。翼を傾けて45度の角度で背中を向けて大空へと持ってきます。ウィスキーパパオリジナル技カニコプター。さてウィスキーパパヤジオ最後の科目になります。ハイアルファパフォーマンスハジリーペ。垂直上昇した飛行機はなんと空中で小さく宙返りを行います。速度が少なくなり操縦が難しくなる中での宙返り、内海正樹の操縦と戦ってきれいに小さく円を描いていきます。垂直尾翼、そして全ての影がバタバタと動いているのがご覧になれるかと思います。さて4分間でフリー演技を終えた内海正弘、皆様の前にご挨拶のために低いところナイフエッジで侵入してくれます。カメラをお持ちの方はシャッターチャンスですよ。Ladies and gentlemen, birthday girl, Whisky Papa Convention Aerobatic Pilot 正内海。会場の皆さんどうぞ盛大な拍手をお願いします。とても低い高度のナイフエッジ、パイロットの顔がしっかりとご覧になるかと思います。さて続いて見せてくれたスーパースローロ失礼いたしました。スーパースローフライトですね、ゆっくりと飛行します。皆さん自転車に乗るとき速く走るのとゆっくりと乗るのどちらが難しいと思いますか。飛行機はとってもゆっくりと飛ぶのが難しいです。そしてスーパースローローや、ゆっくりとスーパースローローに横転してくれました。この時全ての舵を正確に動かさないと軸が保てないのでとても高度なテクニックをですね見せてくれます。そして垂直上昇した飛行機ポイントロールを行って大空へと登ってきます。
ルスモーカー。ここで速度をどんどん減速させていきます。全ての舵を動かして飛行機をなんと空中に止めていきます。スモークが水平尾翼の上に流れているのがご覧になるかと思います。とてもゆっくりとしたこのフライト難しいんです。エアバティック世界選手権にも2度チャレンジした宇宙目正宏、空中に飛行機を止めようと全ての舵を駆使して止めてこうとしているスーパースローフライト。今は競技飛行チームということで競技についてここでご説明させていただきたいと思います。競技飛行競技とは空をスケートリンクに見立てたフィギュアスケートのようなスカイスポーツですね。とても軽く丈夫に作られた今飛んでおりますエクストラなどの競技専用競技を使い規定演技、フリー演技、そしてアンノーの3種目を使用から確認する5人から7人の審判が技の美しさそして正確さを採点します。簡単に言いますと空をスケートリンクに見立てたフィギュアスケートのようなスカイスポーツなんですね。例えば機体の傾きが5度ずれるために 0.5 点の減点となります。簡単そうに見える宙返りで例えますと完璧に回ってきたと思って油断して最後の引き起こしの時に芯が10度ずれ、そしてさらに翼が10度傾いていた。I got this boy on my mind that I can't live without. All his eyes that kill me. He keeps talking about everything that I like, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time, all the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs, so I can't get enough. Thinking about him all the time. I can't get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it starts. Ladies and gentlemen, from the right, I present to you the F2! 会場右手から F2 によるハイスピードパスです。With a knife edge pass, the F2 will fly by, showcasing the top side of the aircraft in its beautiful blue color scheme. The color was based on the water surrounding Japan, allowing the aircraft to blend into the sea and fly undetected by enemy aircraft. 次は F2 が機体上面を見せながら飛行する内定値を行います。F2 の青を基調とする塗装は洋上を低高度で飛行する際上空の敵戦闘機から発見されにくいよう日本周辺の海洋調査に基づいて選定されました。美しい青色の明細をご覧ください。
Stream from Marine Medium Tiltrotor Squadron 265. 海上左側より海兵第265中型ティルコローター飛行中隊をオーストラリアが接近しました。At this time, I would like to introduce today's aircrew of the MV-22B. The pilots of today's Osprey are Captain Jerome Miller and Captain Byron McGee. The crew chiefs on board are Corporal Jimmy Wee and Lance Corporal Matthew Blankenship. Ladies and gentlemen, please extend a nice warm welcome to today's MV-22 crew. 今回の展示飛行で操縦を担当するパイロットはジェローム・ミラー隊、バイロン・マクギー隊、クルーチーフはジミー・ウィー伍長、マシュー・ブランケンシップ上等兵です。盛大な拍手をお願いします。Now to demonstrate the maneuvering capability of the MV-22 Osprey, our pilots are now inbound to reposition towards show center. As the Osprey approaches, watch closely as the pilot pivots the rotors backwards. This will now slow the aircraft down from over 250 knots to 0 knots of airspeed as they approach for the hover only 20 feet above the ground. The pilots will then bring the MV-22 in for a series of hoverwork maneuvers, showcasing the ability from slide left to right. The Osprey will then spin 360 degrees inbound of the crowd and will then showcase to you the ability to be one of the only aircraft in the world to actually fly backwards. オスプレイの持つユニークな飛行機性能をご覧いただきましょう。海上正面に接近したオスプレイはおよそ460キロの水平飛行から徐々に減速し6メーターの高度を保ちながら空中で静止します。
MV-22B Osprey. We will now take off like a conventional aircraft. This is called a short takeoff or STO. Following the short takeoff, the MV-22 pilots will circle around to showcase the ability for the aircraft to land like a conventional landing mode as well. This is known in the Oscar community as a run-on landing. This type of flying is suitable for airports and runways where pilots can land without placing aircraft into a hover. 飛行機モードでの離陸をご覧いただきました。これは短距離離陸もしくは STO と呼ばれています。離陸空港のオスプレイは常習経路を一周し、今度は飛行機モードでの着陸を披露いたします。この着陸形態はランオンランディングと呼ばれており、十分な距離を確保できる滑走路への着陸に適しています。The MV-22 possesses the ability to land on both on land as well as on ships at sea. As you can imagine, landing on the deck of a pitching ship in the ocean is no easy task, especially as the Osprey has a wingspan of more than 80 feet. After landing, the Osprey's wing can rotate 90 degrees and its prop will fold up. This allows the Osprey to become much smaller and allows for more room on the deck of the ship. 垂直に離着陸が可能なオスプレイですが、翼幅が24メートルを超える航空機を艦船などへ着陸させるにはかなりの技術を必要とします。着艦後のオスプレイは翼を90度回転し、プロップローターは折りたためるように作られています。左右がシャフトを介して接続されるように、片方のエンジンが故障しても飛行することが可能です。初めてフライトデモンストレーションを行う岩国基地所属大学空母航空団 F-18 スーパーホーネットが離陸準備を開始しました。 And to tell you all about it, the narrator for the F-18 Super Hornet, Lieutenant John Bongo Murphy. F-18 スーパーホーネットによるタックでもナレーション担当はコールサインモンゴことジョン・マーフィー隊員です。Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Lieutenant J.P. Murphy, call sign Mongo, and on behalf of the United States Navy, we're proud to present the F-18 Super Hornet flight demonstration. Today's demonstration reinforces America's commitment to the U.S.-Japanese alliance that has been in existence for more than 60 years and serves as the cornerstone of stability and security in the Indo-Pacific region, and will continue to play that role in the future. Japan is America's strongest ally, and our enduring commitment to the defense of Japan can be seen daily in the dedication of 54,000 soldiers, sailors, airmen, and Marines who are stationed here. The Boeing-built F-18 Super Hornet is the Navy's premier frontline tactical aircraft and serves as the backbone of carrier Air Wing 5 stationed here in Marine Corps Air Station Iwakuni. The aircraft performed today is the F model, a two-seat variant of the Super Hornet, assigned to Strike Fighter Squadron 102 Diamondbacks. In today's demonstration, pilot Lieutenant Jeff Mayer, call sign Pee-wee, and Weapons Systems Officer Lieutenant Mark Garcia, call sign Hilo, will fly the Super Hornet to the edge of its operating envelope. During the show, the aircrew will experience nearly 8 times the force of gravity and accelerate to speeds up to 700 miles per hour and show the maneuvering capability of the aircraft. Many of the maneuvers seen today will demonstrate the aircraft's capabilities being employed by naval aviators both in training and combat around the world. ご来場の皆様、J.P. マーフィー隊員、コールサインモンゴーがアメリカ海軍の誇る F-18 スーパーホーネットのフライトデモをご案内します。本日の展示飛行は60年を超える日米同盟を支持し、インド太平洋域における地域の安全と安定に寄与するアメリカ合衆国のコミットメントを象徴するものです。
日本はアメリカと強い絆で結ばれており、この日米同盟は岩国航空基地に所属する5万4000の陸軍、海軍、空軍、そして海兵隊員のたゆまぬ努力により支えられています。ボーイング社製 FA18 ホーネットは海軍の主力として最前線で活躍する戦術航空機です。ご覧いただく機体は当岩国基地の第5空母航空軍に所属し、モデル F と呼ばれる複座型です。On takeoff, watch as Pee-wee selects maximum afterburner and rolls the aircraft 360 degrees while cleaning the gear and flaps up.ピューことメイヤー隊はアフターバーナー最大で離陸してすぐにロールしながらランディングギアとフラップを格納し、ハーフ9番8を行います。 Pee-wee Hilo, you are cleared for takeoff. Setting up for the high-speed pass. During this maneuver, they will approach show center at 200 feet and nearly Mach 1.0, or just over 750 miles per hour. You may notice the white vapor coming off the aircraft, indicating that it is close to the speed of sound. 続けてハイスピードパスをご覧いただきましょう。海上中央へ高度60メートル、時速約1200キロで接近します。音速に近いスピードでは機体周辺の水蒸気が凝結して白く見えるベイパーコーンがご覧いただけます。See how fast they're going. ピューに現在の速度を聞いてみましょう。Setting up for the minimum radius turn to the tail stand. Pee-wee will select max afterburner, set a 90-degree angle of bank and hold 7.5 Gs for 360 degrees of turn. At the end of the minimum radius turn, watch as Pee-wee sets a max performance pull into the vertical, followed by a negative 2G pushover to level flight. ピューとオンは最小半径での旋回を行います。90度のフラップ 7.5G を維持したまま360度旋回します。旋回終了と同時に機体を垂直に引き起こし、マイナス 2G のプッシュオーバーで水平飛行へ戻ります。Gentlemen, from the left, the Super Hornet minimum radius turn. スーパーホーネットに最小半径での旋回を行います。Is their unique ability to take off and land on an aircraft carrier. In order to get the 50,000-pound F-18 airborne in less than 250 feet, the Navy's nuclear-powered aircraft carriers use steam-powered catapults to accelerate the aircraft from 0 to 165 miles per hour in less than 2 seconds. スーパーホーネットによるキャリアコンフィギュレーションパスをご覧いただきましょう。低速低高度で進入し、引き起こしながら出力全開で上昇することにより、航空母艦からの発進を模した軌道飛行を行います。空母からの発着が可能であることが海軍航空部隊の特徴の一つです。重さ25トンの FA18 を76メートルの滑走で離陸させるために、海軍が保有する原子力空母ではスチーム式カタパルトを使用しています。蒸気の力によりおよそ2秒で航空機を時速約265キロまで加速します。
Ladies and gentlemen, from the right, the Super Hornet Carrier Configuration Pass. 会場右側からスーパーホーネットによるキャリアコンフィギュレーションパスです。会場左より進入し、連続して2つの急旋回を行うピッチレートレバーです。スーパーホーネットはこの軌道飛行を行うことが可能な数少ない航空機の一つです。Ladies and gentlemen, from the left, the Super Hornet pitch rate demo. スーパーホーネットによるピッチレートデモです。Setting up for the inverted whisper pass. As Pee-wee and Hilo approach show center at 500 feet, they will reduce the throttles to idle power and roll the aircraft inverted. It takes a lot of concentration to fly upside down while hanging from the straps. Notice how quiet the aircraft is as it passes in front of you at over 500 miles per hour. インバーテッドウィスパーパスを行います。高度約150メートルで接近し、会場中央付近でエンジン出力をアイドルまで下げると同時に機体を反転し、背面で飛行します。乗員は上下が逆さまの状態でシートベルトのハーネスに体重を支えられており、操縦を行うパイロットには高い集中力が要求されます。時速800キロで通過する際の音にご注目ください。Ladies and gentlemen, from the right, the Super Hornet inverted whisper pass. 会場は右側より接近します。Setting up for the high alpha pass. This maneuver will show you the incredible slow-speed handling characteristics of the Super Hornet. Few other aircraft in the world would attempt to maneuver at such slow speed and high angle of attack. However, the Super Hornet's two digital flight control computers allow it to remain completely controllable while flying at less than 120 miles per hour. 次の軌道はハイアルファパス。スーパーホーネットの類まれな低速飛行性能をご覧いただきましょう。低速での飛行が可能な原用戦闘機の中でもスーパーホーネットの操縦特性は極めて優れています。搭載されたコンピューターによるデジタルフライトコントロールシステムが時速200キロを下回る速度においても機体を完璧に制御することを可能にしています。We'll go back to the cockpit and hear Hilo call out the ground speed. パイロットのピューにどれぐらい遅く飛べるのか聞いてみましょう。As they recover from the high alpha pass, Pee-wee and Hilo will once again demonstrate the Super Hornet's excellent pitch authority with another pitch rate demo. ハイアルファパスを終えたビューとモンゴが再びピッチレート軌道に入ります。スーパーホーネットの操縦桿を縦に動かした際の優れた操舵音をご覧ください。
gentlemen, as the aircraft approaches from the right, if you're enjoying the performance so far, make some noise for Pee-wee and Hilo as they approach Show Center. スーパーホーネットの飛行性能をお楽しみいただけましたでしょうか。お楽しみいただいていますでしょうか。会場中央へ接近します。盛大な拍手をお願いします。Until its aircraft is back aboard, it's floating home, and we take great professional pride in our unique ability to land aboard a 100,000-ton U.S. Navy aircraft carrier. 海軍の飛行士にとって多くの任務の最終段に待ち構えているのが洋上に浮かぶ航空母艦への着艦です。パイロットは飛行のプロフェッショナルとして基準排水量10万トンの空母へ着艦する技術を持つことを大きな誇りに感じています。The carrier brake. 会場左側へ進入しキャリアブレーキを行います。Even though the aircraft carrier is 1,100 feet long from the air, it appears as small as a postage stamp. To land aboard this carrier, we use an optical landing system commonly referred to as the ball. During the final portion of the approach, the aircrew and landing signal officers, known as paddles, work together to get the aircraft safely aboard. およそ340メートルの長さを持つ航空母艦も上空から見下ろすと必須並みの大きさです。地上の滑走路に比べ10分の1の大きさのエリに貼られた4段のワイヤーに正確にタッチダウンを決めるには通称ボールと呼ばれる光学誘導装置に加えパドルスと呼ばれる着陸誘導士官との協力が不可欠です。ファイナルアプローチでの更新の様子をお聞きください。 Let's listen in on the final approach. From the right, the Super Hornet photo pass. But I sure do like your style. 第102戦闘攻撃中隊通称ダイヤモンドバックスに所属する機体です。現在海軍では世界各地に展開した28個飛行隊でスーパーホーネットを運用しています。It takes many talented and dedicated young men and women to maintain, fix, and fly these aircraft. Help us thank the entire Diamondback maintenance team for their efforts. スーパーホーネットの飛行は優秀なメンテナンス要員による日々の維持修繕作業に支えられています。ダイヤモンドバックスのメンテナンスチームに盛大な拍手をお願いします。Ladies and gentlemen, on behalf of the entire United States Navy, we thank you for allowing us to demonstrate the capabilities of the F-18 Super Hornet and be part of the local community. We are most grateful for your hospitality and friendship. Please stop by the Diamondback static display to meet the performers and maintenance team. アメリカ海軍を代表しご覧いただいた皆様、そして地域の一員として受け入れてくださった皆様の友情に感謝を申し上げます。 FA18 スーパーホーネットによる飛行展示でした。後ほど FA18 スーパーホーネットのブースへお越しください。
applause for the voice of the FA-18 Super Hornet demonstration team, Lieutenant John Mongo Murphy. F-18 スーパーホーネットにフライトデモンストレーション、ナレーションはコールサインモンゴジョン・マーフィー隊でした。They will be back at the end of our air show program. A big thanks to the crew from Strike Fighter Squadron 106 and 102 for being part of this year's Friendship Day air show. スーパーホーネットによる飛行展示は午後の部でもう一度予定されています。第106戦闘攻撃飛行中隊の搭乗員へ盛大な拍手をお願いします。We still have a lot more to come, ladies and gentlemen, but I've got a question for everybody. Judged by your round of applause, how do you like で公式ハッシュタグ FD19 を使用してシェアしてください。Give a big wave to Pee-wee and Hilo. Ladies and gentlemen, from the left, the F-35 LightningII. F-35B ライトニング2が離陸を開始します。Setting up for a high-speed, low-altitude pass. As he passes show center, he'll be moving at nearly 500 miles per hour, only a third of the aircraft's top speed. スチュワート操作が定位置に到達しました。F-35B によるハイスピードパスをご覧ください。Here comes Major Stewart in the high-speed pass. 会場左側からスチュワート少佐がハイスピードパスを行います。The F-35's low observable stealth allows it to safely enter areas without being seen by radar. The F-35 is one of the only fighter aircraft in the world with a full internal combat weapons load. Ready your cameras as the LightningII banks in from the right and cycles its weapons bay doors. If you ever wondered where those bombs and missiles hide, here is your answer. F-35B は従来機にない高いステルス性能により敵レーダーに見つからずに安全に目標領域へ進入することができます。また F-35B は搭載兵装を内装化した数少ない戦闘機の一つです。兵器格のドアを開けて通過する様子をご覧ください。Approaches once again. Major Stewart will execute a minimum radius turn near Show Center. The F-35B. The F-35B is the result of the Department of Defense program to provide a next-generation strike aircraft weapon system for the Marine Corps, Navy, Air Force, and our allies. The F-35 is designed to replace multiple strike and fighter aircraft and is capable of performing exceptionally well, as demonstrated with this afterburner turn. F-35B は国防総省による海兵隊、海軍、空軍、同盟国軍用次世代攻撃機開発プログラムの成果です。空軍が保有する多様な戦闘空機に置き換わる戦闘攻撃機として設計されました。アフターバーナーを使用した起動飛行でご覧いただきましたように F-35B はステルス機でありながら同時に高い空力性能を有しています。
F-35 features a combination of stealth and onboard avionics that make it a true fifth-generation fighter. Powered by the Pratt & Whitney F-135 engine, the F-35 can reach speeds in excess of 1.6 Mach. F-35 はステルス性能と最新の航空電子機器を搭載する最新の第5世代戦闘機です。プラット&ホイットニー社製 F135 エンジンなど先進的な装備を搭載することで最大速度はマッハ 1.6 を超えています。Now from the right, Major Stewart will perform a slower photo pass, showcasing the unique profile of the F-35B well banked and an afterburner. Get those cameras ready for the photo pass. 機体が見やすいようバンクを維持したまま海上中央へ低速で接近します。カメラをご用意ください。Makes its way through the air. Opposite of this door on the bottom of the aircraft, you will see the lower lift fan doors, which are the exhaust from the lift fan. You will also see doors at the rear of the aircraft which open, allowing the main engine exhaust nozzle to rotate downward into the downward position. パイロットは現在着陸のため旋回しています。海上中央にてストーガルモードへ移行し、機体角に設置されたドアが開くのがご覧いただけます。操縦席後方には垂直上昇に使用するリフトファンが設置されており、上面には吸気口、壁に排気口用のドアが開いています。また機体後方のエンジンノズル周辺にもドアが設置され、ノズルを90度下方へ変更することができるようになっています。F-35B possesses the most advanced multi-role strike fighter technology in the world, as well as the capability to take off and land from short airstrips and amphibious ships. This combination will allow commanders to deploy a fifth-generation multi-role strike fighter to locations inaccessible to conventional tactical aircraft. F-35B には多用途戦闘攻撃機として広範囲の任務に対応するため最新技術が投入されており、短い滑走路や揚陸艦からの運用が可能となっています。こういった新しい技術の投入により、指揮官はこの第5世代多用途戦闘攻撃機を他の戦術航空機では運用できない領域へと展開することが可能になっています。Major Stewart is now repositioning the F-35 for deceleration into the hover at Show Center. The entire weight of the aircraft can be supported by the thrust from the lift fan, main engine, and roll control nozzles, generating up to 40,000 pounds of thrust. 海上中央でホバリングします。機体重量はリフトファンとメインエンジン、非正射業用のノズルによって支えられています。垂直離着陸が可能というユニークな特性により F-35B は揚陸艦など艦船からの運用が可能で、過酷な環境における作戦運用の柔軟性向上に寄与しています。
点へも正確に着陸することが可能です。タッチダウンの後、パイロットは通常に着陸のモードへ設置します。We would like to acknowledge the hard work and dedication of Marines from Marine Fighter Attack Squadron 121, without whom this demonstration would not be possible. 第121戦闘攻撃中隊に所属する海兵隊員の献身的な働きにより、本日の飛行展示を成功裏に終えることができました。 F-35B は常に多くのサポートクルーに支えられています。日本の部隊で広く使用されることになる次世代戦闘攻撃機のフライトデモをお楽しみいただけましたことを願っています。Always a treat to see the F-35 fly, and even though we consider the F-35 Lightning II a new aircraft, and it certainly is, it has been highly operated by the Navy, Air Force, and the Marine Corps, and has been flown more than 90,000 hours since its introduction in 2006. F-35 シリーズは2006年の初飛行以来、ジョイントストライクファイターとして海軍、空軍、海兵隊の部隊で広く使用され、総飛行時間は9万時間を超えています。Well, coming up next is someone who is very well known on the international aerobatic circuit, and that's Yoshi MUROYA, as we welcome Team Yoshi to Friendship Day 2019. 次のパフォーマンスはレッドブルエアレーサーとして有名な室谷義秀、チームヨシによるアクロバットデモンストレーションです。Yoshi MUROYA is a competitor in the world-class Red Bull air races, which take place each and every year in various cities across the globe. In 2019 and this year, Yoshi is presently placing first place in the Red Bull Air Race World Championships. His next air race will be in Kazan, Russia later in June, and we are about to see precision flying at its finest that has made him one of the greatest aerobatic pilots anyplace. 室谷義秀は毎年世界各地で開催されるレッドブルエアレースに参戦し、2019年度のレースでは現在首位につけています。次のエアレースは7月、ロシア連邦カタールスタン共和国の首都カザンで開催されます。 Ladies and gentlemen, thank you for coming today. We team Yoshi MUROYA. We will start amazing performance soon. I'm Jun. Let's enjoy the show together. Before that, let us introduce you to Yoshi's story. 宙返りをして室谷ホイールに入ります。さあ始まったようですよ。さあ来ました。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12回回りました。皆さんどうか大きな拍手をお願いします。再び上昇していきます。さあ次は飛行機の不思議な動きにご注目。さあここから機体がでんぐり返しをしました。さあこれはラムシェバックという技、見事に決めてくれました。さあそして再び上昇開始。スポークを1、2、3、4バーティカル4ポイント。そして再び速度がなくなり、ここで再びハンマーヘッド、そしてもう一回回ってダブルハンマーヘッド。さあ降下をして、そしてマイナスの引き起こし。さあインバーテソン、そして時計の秒針を刻むようにギザギザのロールを見せてくれます。さあここで再び離れ技。ここでファンブル、もう1回ハフルームからインサイドタンブル、アウトサイドタンブルの連続コンビネーション。コックピットには上下左右から G が入れ替わる大変非常に負担のかかる技、見事に決めてくれました。さあ次にヨシは機体皆さんの前で螺旋を描いて上昇していきますよ。さあ再び速度にご注目。さあキラキラとテキサスカラーのヨシの機体が輝いて、今
はい、機体がホバリングしています。ヘリコプターのように回って止まっていますよ。さあ、そして自分の煙の中に降りてきた。これはトルクロールという離れ技、見事に決めてくれました。With high speed。 さあ、右手からやってきました。皆さん、パイロンがありますよ。ここを試験で通過。さあ、そしてバーティカルターン、再びさあパイロンを目指していきます。はい、そして今パイロンを通過していきました。皆さんの目にはパイロンが見えたでしょうか。さあ、6月15、16にはロシアの火山でエアレースが予定されています。さあ、そして9月の7、8と日本大会、皆さんどうか応援しに来てくださいね。さあ、会場を右手からヨシが低く降りてきます。皆さん、カメラの準備はよろしいでしょうか。スモーコン、お腹を見せたのナイスさあ、今度は左の方から、今度はシャッターチャンスです。ゆっくりとした速度でヨシが進入してきます。さあ、来ましたよ。低いところに降りてきます。さあ、斜めに、さあ、コックピットの様子にご注目。はい、コックピットから皆さんに手を振っています。まだ飛んでますね。はい、サイドスリップのまま斜めに飛んでいきます。さあ、レクサスカラーのエクストラ、キラキラと光って大変綺麗。はい、ヨシは会場右手で皆さんの方にも、はい、挨拶にタッチをしています。さあ、そしてエンジン音が高まりました。ここでスモークを出して、はい、ぐるっと回ってグランドループ。さあ、もう一度スモークを吐いて、はい、さあ、なるべく多くの会場の皆さんに、はい、サービスをしています。さあ、そして戻っていきます。キュッと機体を止めます。さあ、ヨシが降りてきたら皆さん拍手で迎えてくださいね。Ladies and gentlemen, the Lexus pilot Yoshi MUROYA Japan。 本日は私たちチームYoshi MUROYAの演技を見ていただきありがとうございました。またお会いできることを心から楽しみにしています。ありがとうございました。 Thank you very much, Jun Sakurai, and of course, a big round of applause for Team Yoshi and Yoshi MUROYA。 室谷義秀、ナレーション純桜井でした。盛大な拍手をお願いします。
miles an hour, less than half the F-16's top speed. F-16 の低空高速度性能をご覧いただきましょう。インペルザル隊員は現在ハイスピードパースの開始位置へ向けて旋回中です。海上正面の通過速度は時速1100キロ以上です。Returns to show center from the left. You will accelerate rapidly and snap the fighting Falcon through 3 air-run rolls, demonstrating its exceptional rolling maneuverability. 海上左側より正面へ向けて今度は F-16 の高いロール性能をご覧ください。インペルザル隊員による3連続エルロンロールです。In a dogfight, the ability to turn tightly is crucial. Watch now as Captain Pulsary shows you just how exceptional the F-16 is in a 9G turn. At show center, you'll bank sharply into a tight turn capable of pressing the pilot into the seat with a force of 9 times his normal weight. ドッグファイトにおいてはいかに小さく旋回できるかが重要です。F-16 による急 G 旋回をご覧ください。海上正面から急旋回を開始します。パイロットには地上の9倍もの重力がそれがかかっています。F-16 の操縦系統は優れたレスポンスを持っています。インペルザル隊員による4ポイントロールをご覧ください。F-16 ファイティングファルコンによる4ポイントロールです。To further demonstrate how powerful and maneuverable the Viper is, Captain Pulsary will perform a double Immelman and complete it in less than 6,000 feet. バイパーの高い上昇性能、機動性能をご覧いただきましょう。高度6000フィート以内でダブルインメンマンです。As Captain Pulsary approaches show center, he will demonstrate the Fighting Falcon's ability to maneuver tightly and stay unpredictable, then quickly transition from a horizontal fight into a vertical fight. 予測のつかない動きと旋回を繰り返し、後方の敵を引かなすべきをシミュレートします。その後、水平軌道から垂直軌道へ移行します。F-16 に装備されたフライバイワイヤーが正確な旋回を実現しています。
Captain Impulsary is now repositioning and slowing the F-16 down in preparation for a slow speed pass. While the Viper can fly at more than twice the speed of sound, the slow speed control is just as important to those who fly it. 海上正面を今度は低速で通過します。音速の2倍を超える速度で飛行できる一方で、低速での操縦安定性も航空機の重要な性能の一つです。As Captain Impulsary passes show center, he will fly full afterburner and accelerate the aircraft into a near vertical climb. 海上正面を通過した後、アフターバーナーを使用してほぼ垂直に上昇します。Ladies and gentlemen, get your cameras ready as Captain Impulsary prepares to demonstrate the combination of the F-16's exceptional thrust and flight control system that make the knife edge maneuver possible. 海上右側よりナイフエッジで接近します。F-16 の優れたエンジン性能と卓越した操縦特性が機体を横向きに維持したまま水平に飛行することを可能にしています。Pulls back on the signal. You will see the F-16's exceptional power and rolling capability as it climbs from 300 feet to more than 15,000 feet. 次は海上正面で高度300feet。We salute you! Captain Impulsary has lowered his landing gear. As he approaches the runway, he will decelerate to about 150 miles an hour, enabling the F-16 to stop in less than 3,000 feet if necessary. Add its ability to take off from relatively short runways, and you have a fighter that can operate from thousands of airfields in virtually every country in the world. On behalf of the 35th Fighter Wings, Wild Weasels, and the Commander of the Pacific Air Forces, General Charles P. Brown Jr., we thank you for being with us today. I hope you have enjoyed this brief look at the F-16 Fighting Falcon. If you have any questions about this outstanding aircraft or the United States Air Force, please feel free to ask either Captain Impulsary, myself, or any of our maintenance professionals. We'll be happy to talk with you. Thank you, and have a great day. 第35戦闘航空団ワイルドウィーゼルと太平洋空軍司令チャールズ・Q・ブラウン・ジュニア大将に代わりご来訪いただきた皆様にお礼を申し上げます。F-16 のデモフライトをお楽しみいただけましたことを願っています。
この航空機やアメリカ空軍についてご質問の際はインペルゾリ隊員か私もしくはメンテナンスクルーまでお気軽にお声掛けください。ありがとうございました。Well, ladies and gentlemen, a big round of applause for the F-16 Fighting Falcon. And a big thanks to the Pacific Air Force's F-16 demo team from Misawa Air Base for participating at Friendship Day 2019. 太平洋空軍 F-16 デモンストレーションチームに盛大な拍手をお願いします。We are just a few moments away from our MAGTF demonstration, but first, we're going to be recovering the ANA flight here in just a couple moments, and if you look out right in front of the crowd line, you'll see Masa Utsumi out there fired up in his extra 300 aircraft, as well as that 2015 Aston Martin Vulcan. And they're going to be going up for an encore race, so you're going to get your cameras ready. Primo going by right now on the F-16, give him a big wave. この後 ANA の着陸を経て再び内海正弘とアストンマーチンバルカンのレースをご覧いただきます。To introduce the narrator of Whisky Papa Aerobatics as we welcome back to the microphone my good friend Junichi Masuda. Thank you very much. 日本語ナレーションはチームウィスキーパパ、そしてナレーションを担当しております増田純一が務めさせていただきます。皆さんどうぞよろしくお願いします。And they are off and on the roll. And now roll into the inverted position. Utsumi puts his extra 300 at knife edge flights. 滑走路の端へ切り返して今度は会場右手方向からアストンマーティンの加速に内海正弘ナイフエッジで答えます。カメラをお持ちの方はシャッターチャンス。130J Super Hercules from Marine Aero Refueler Transport Squadron 152. KC-130 が間もなく離陸します。From the left, the FA-18 Hornets will demonstrate the ability to quickly depart and climb out of a surface-to-air threat environment. 搭載する F404 エンジンの出力は16トンを超えています。 From the left, the F-18 Hornets, Devil 71, Devil 72.
let the KC-130J and FA-18 Hornets clear the runway environment. 前進しながら離陸するローリングテイクオフでは翼が揚力を発生するため垂直離陸に比べ効率よく離陸することが可能です。The F-18 Hornets have climbed to altitude outside of their threat of surface-to-air missiles. They will now make their way to their first waypoint, a rendezvous with the KC-130J Super Hercules aero refueling tanker. Aircraft in an emergency state. Integrating the tailhook located on the rear of the aircraft, it uses the cable strung across the runways to slow the aircraft down to a stop, ensuring a high level of safety for both the aircraft and the pilot. 空中給油は長時間にわたるミッションに必要不可欠です。KC-130 は空中給油機として戦闘空域において生命線となる機能を提供しています。The FA-18 Hornet has a range of nearly 2,000 kilometers. With underwing drop tanks for extra fuel, the aircraft can fly virtually non-stop with the aid of this aero refueling tactic. Call sign Sumo 28, conducting an air-to-air refueling simultaneously with Devil 7-1 and Devil 7-2, the FA-18 aircraft. You will notice two hoses trailing from behind the wing of the C-130 to facilitate this transfer of fuel and to extend the time on station for the receiver aircraft. The KC-130J is also capable of refueling the MV-22B, as well as a variety of helicopters. Once the Hornets have received their required fuel, the formation will split off and continue to their next waypoint for the mission. 海上左手より第152海兵空中給油輸送中隊の KC-130J が F-35B LightningII への空中給油の体制を整えつつ上空へ接近します。翼から2つの給油用バスケットが展開されているのがご覧いただけます。 KC-130J は MV-22 やヘリコプターへも空中給油を行うことが可能です。給油を終えたホーネットとライトホーネットが編隊を離脱しさらに目標へ向けて飛行します。離脱した FA-18 が近接航空支援を行うため上空へ接近します。From the right, Devil 7-1 in the high-speed reconnaissance pass. 攻撃を行う前に敵勢力の情報を集めるために上空を飛行します。Offensive air support with the arrival of Devil 7-2. 最初の攻撃を終えて次の攻撃に向けて旋回します。左手からはデビル7-1が目標へさらに攻撃を重ねるために接近します。統合電子機器が目標へ高い精度で攻撃を加えることに可能にしています。Features a 20mm Vulcan cannon and can carry up to 13,700 pounds of ordnance on several underwing weapon stations. デビル7-1とデビル7-2が再び攻撃を行います。FA-18 には20ミリバルカン砲のほか 6.2 トンの兵装を搭載することが可能です。Douglas, now Boeing FA-18 Hornet serves
as the backbone to Marine strike aviation, allowing the United States Marine Corps to deliver payload anywhere in the world at any time. Integrating state-of-the-art technology, including the integration of the AN-28 Lightning targeting pod, increases the combat effectiveness of the aircraft during day and night operations in all weather conditions. 常に世界中へ展開する能力を有しています。 FA18 には AN28 目標照準装置とした先進装備を行うことで昼夜天候を問わず高い戦闘能力を維持しています。 Upon landing, pay close attention to the rear of the aircraft as Marines will exit the aircraft rapidly to secure the airbase objective. MV22 オスプレイコールサインドラゴン21がエンジンラッセルを上方へ向けた状態で接近します。この状態では非常に遅い速度で飛行もしくはホバリングが可能です。着陸すると海兵隊員が目標を制圧するため後部ドアから迅速に展開する様子がご覧いただけます。 MV-22 Osprey is capable of landing in austere environments and can carry a combat load of up to 24 fully equipped Marines. Here you can see the coordination and effectiveness of transporting the ground combat element to the fight. The core of the ground combat element is the Marine Infantry Rifle Squad. MV-22B は地上からの支援が得られない前線へフル装備の海兵隊員最大24名を輸送することが可能です。オスプレイが地上部隊を効果的に展開する様子がご覧いただけます。地上部隊の中核をなすのは海兵隊ライフル歩兵中隊です。 Securing the runway, the infantry Marines have discovered a new set of enemy targets on site. To help shield their advance and to make their way to the north, the Marines have called in for the help of additional assistance for close air support. CAS is the best type of assistance a Marine infantry on the ground can receive. 地上へ展開した歩兵部隊が着陸隊周辺を制圧中ですが、航空機による攻撃支援が必要なようです。海兵航空部隊による近接航空支援をご覧いただきましょう。 With the MV-22 着陸操作にかかる時間を短縮するため KC-130 は急旋回を行っています。 Demonstrating a tactical approach, the C-130J performed the type pattern in KC-130 はご覧いただいていますように自力でバックすることが可能です。 With
With Sumo safe on deck, the MV-22 Osprey will now proceed inbound for a sliding and vertical landing. Watch the accuracy of the aircrew as the MV-22's tilt rotor capabilities allow it to land nearly anywhere, expanding the Marine Corps Aviation's global reach. MV-22 オスプレイが着陸します。 And now to make their recovery from the right, Devil 7-1 and Devil 7-2, the F-18 Hornets. Devil 7-1 and Devil 7-2 will now reposition into the traffic pattern as they prepare for landing. Reaching the threshold now, let's watch as Devil 7-1 executes a wave off, applying afterburner as he continues out of the pattern for another landing attempt. デビル7-1が着陸を中止し滑走路から離脱します。再度着陸を試みるため上空を旋回します。 Ladies and gentlemen, the FA-18C Hornets of VMFA-232. 海兵第232戦闘攻撃中隊の FA-18C です。 While the second FA-18 has successfully landed, Devil 7-1 will now reposition to showcase to you the unique capabilities of the M31 arresting system.をご覧ください。 Successful arrested landing by Devil 7-1. How about a nice round of applause for our Marines for the successful trap of the F-18 Hornet. デビル7-1スーパーホーネットがアレステッドランディングに成功しました。盛大な拍手をお願いします。 Now with the F-18 safe on deck, the Marines will pull the aircraft backwards and attach the cable from the hook. Once detached, the aircraft will taxi back to the hangar to conclude today's Marine Air Ground Task Force demonstration. The Marines from MWSS 171 will then reset the gear system to ensure it's ready for the next potential arrestment, providing a high level of safety for all military aircraft here at Marine Corps Air Station Iwakuni. C-17 Aerial Demonstration Team, it is my pleasure to describe for you today's demonstration by the Boeing C-17 Glowmaster 3. C-17 グローブマスター3が左手より離陸します。 The crew of today's demonstration is Major Tyler Perry, U.S. Air Force Academy Class of 2009. Captain John Simon, Virginia Tech Class of 2011. Captain Susan Weeks, U.S. Air Force Academy Class of 2011. Also joining them today are Loadmaster, Master Sergeant Chad Thompson, and Technical Sergeant David Deering. This highly experienced crew has a combined total of over 13,000 flying hours in various Air Force aircraft. 飛行を担当するのは空軍士官学校2009年卒タイラー・ベリー少佐。まずはハイスピードパスです。強力なエンジンが機体を時速約560キロまで加速する様子をご覧いただきましょう。 Ladies and gentlemen, the C-17 is approaching from the right. Notice how quiet it is while passing show center. This gives operators a tactical advantage while flying low over hostile territory and allows for more suitable operations at airfields near heavily populated areas. 海上右側から C-17 が接近してきました。 This reliable airlift
Airlifter combines the international cargo carrying capability of large aircraft such as the C-5 Galaxy with the short-field landing potential of the much smaller C-130 Hercules. 機体は C5 輸送機の長距離輸送能力と C100 Each engine delivers over 40,000 pounds of thrust, and this amount of thrust allows the Globemaster to carry over 170,000 pounds of cargo for an astounding range of over 2,400 nautical miles without even utilizing air-to-air refueling. C17 にはボーイング757と同じフラット&ポイント2社製 F-117 型エンジン4機が装備されています。エンジンは1機当たり20トンを超える推力を実現しており、空中給油を行わない場合でも85トンの貨物を搭載して約4400キロ飛行することが可能となっています。Now approaching from your left, the aircraft will perform a slow speed pass. During this pass, please notice the wing leading edge slats and the large powered lift wing flaps. These devices literally change the shape of the wing and are the key to its final low approach speed, enabling the aircraft to land and stop in very short distances. 次にロースピードパスをご覧ください。主翼の前衛スラット、フラップを展開する様子がご覧いただきます。こうした高揚力装置が着陸進入時の速度を下げ、短い滑走路への着陸を可能にしています。Ladies and gentlemen, get your cameras ready as this will be the best photo opportunity to take pictures of this amazing state-of-the-art machine. 最新鋭輸送機の飛行を間近に撮影するチャンスです。カメラをご用意ください。C-17 will now maneuver for a circle over the airfield, showcasing its ability to fly at slow speeds and demonstrate its advanced aerodynamics in action. C17 は一般的な旅客機と比較して6000以上多くの飛行場で運用することが可能です。C-17 is currently demonstrating the ability to back up under its own power, which gives it increased maneuverability while offloading cargo and the capability to operate small, unsupported airfields. C-17 は現在逆風車によりバックしています。これにより C-17 は支援設備のない小さな空港においても効率的に貨物を搭載展開することが可能です。
The maneuvers that you have seen here today exemplify those flown by our operational air crews on a regular basis as they provide the highly responsive and flexible capacity airlift for America. C-17 に日々乗務するクルーによりアメリカ軍が保有する高い輸送能力の一例をご覧いただきました。 Ladies and gentlemen, this concludes today's C-17 demonstration. On behalf of the men and women of the United States Air Force, Pacific Air Forces, Joint Base Pearl Harbor, Hickam, Hawaii, we thank you for being with us here today and hope you enjoyed this brief look at the C-17 Globemaster III. Well, as the C-17 Globemaster III from the Pacific Air Force's demonstration team clears the runway, we will soon be recovering ANA Flight 636 as we prepare for the final demonstration of Friendship Day 2019, and that will be Carrier Air Wing 5's FA-18 Super Hornet flight demonstration. You are my reason for living, but you make me feel alive. You and I can't fight this feeling. My love, my love, my love. Give me a chance. I know we can make it. Take my hand. I'm waiting with open arms through the rain. I'll be there beside you. Give me a chance. Just give me one more chance. You are my reason for living, baby. Ladies and gentlemen, from the left, the Super Hornet minimum radius turn.
1.0, or just over 750 miles per hour. You may notice the white vapor coming off of the aircraft, indicating that it is close to the speed of sound. 続けてハイスピードパスをご覧いただきましょう。海上中央へ高度 60m 時速約 1200 キロで接近します。音速に近いスピードでは機体周辺の水蒸気が凝結して白く見えるベイパーコーンがご覧いただけます。Let's head back to the cockpit, see if we can get Mongo on the radio to see just how fast they're going. モンゴに現在の速度を聞いてみましょう。Show center at 400 miles per hour, Pee-wee and Mongo will pull the aircraft into the vertical and roll the canopy towards the crowd. At the top, the aircrew will push the nose below the horizon and then pull the nose back above the horizon before yawing the aircraft without ever taking its canopy off the crowd. 次にバーティカルピルエットをご覧いただきましょう。時速640キロで海上中央へ接近し、垂直に引き上げてから4分の1秒で機体上面側を海上へ向かいます。Pee-wee and Mongo are now setting up for the square loop. As the Super Hornet approaches show center at 350 miles per hour, Pee-wee will rapidly... Our FA-18 crew currently troubleshooting the flight control system on board the aircraft. A couple of warning lights in the cockpit, and for the air of safety, of course, safety is always number one in aviation. They are going to circle around and troubleshoot that issue, and we may commence here in just a couple moments. 現在、機体の状況を確認するため、上空を旋回中です。The Super Hornet you see here today is assigned to Strike Fighter Squadron 102, the Diamondbacks of Carrier Air Wing 5, based right here at Marine Corps Air Station Iwakuni. You all have been a terrific air show audience, and we thank you for sharing your day with each and every one of us here at JMSDF Marine Corps Air Station Iwakuni. 皆様、以上をもちまして、フレンドシップデー2019エアショーすべての演目を終了しました。ご観覧いただき誠にありがとうございます。We encourage you to enjoy the show after the show by checking out many of the static display aircraft on display for your viewing pleasure, or perhaps grab a bite to eat or something to drink. Still lots to see here on the flight line as you make your way out.
イベント終了時間までの間、地上展示機やフライトライン各所で行われるイベント、模擬店での食事をお楽しみください。 A big thank you to my co-announcer Shinichi Yokoyama for the Japanese commentary and all the crew here at Air Show Control for their great hospitality and work over the past few days to make this one of the greatest military air shows in the country of Japan. ご来場いただいた皆様へ厚くお礼申し上げます。終了時間までフライトライン各所でのイベントをお楽しみください。今回日本でのエアショー初参加となったインディアナ州エワンズヒルビル出身エアショーアナウンサールーク・キャリコがお送りしました。それではまた来年のエアショーでお会いしましょう。 I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. Oh, the way that I feel, yeah, I know that it's real, 'cause I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's feeling new. Even if we stay in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him, nah, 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 nah. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to